Ҫӑмӑл мар лару-тӑрура та ентешсемпе пӗрле Крым ҫурутравӗпе Севастополь хулинче Чӑваш Ен культурин кунӗ иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ уява ятарлӑ ҫар операцине халалласа Чӑваш наци конгресӗ йӗркелерӗ. Унта пирӗн ӗҫтеш Алексей Енейкин ҫитсе килчӗ. Аякка кайма тухнӑскерсем пархатарлӑ тӗллевпе ҫӗнӗ регионсем урлӑ ҫул такӑрлатрӗҫ. Донецк тӑрӑхӗнче конгресс пайташӗсем Чӑваш Енре йӗркеленнӗ Атӑл батальон салтакӗсене гуманитари пулӑшӑвӗпе хӳтлӗх каррисем парса хӑварчӗҫ. Унтан асӑрханса Крым ҫурутравне ҫитрӗҫ. Хӑнасене вырӑнти чӑвашсем хапӑл туса ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Малтанах пухӑннисем Севастополе хӳтӗлесе пуҫ хунӑ чӑваш салтакӗсене асӑнса лартнӑ палӑкпа Нахимов тӳремӗнчи мемориал умне чечексем хучӗҫ. Культура кунне халалланӑ уяв вара хулари экопаркра хӑна пухрӗ. Паттӑр хулара чӑваш культурин уявне пухӑннисене севастопольсем савӑнӑҫлӑ юрӑ-ташӑпа хапӑлларӗҫ. Сцена ҫине тухакансем ентешсемпе хӗпӗртесе калаҫрӗҫ. Туслӑхри вӑя ҫакӑн пек тӗлпулусем урлӑ ҫирӗплетсе пымаллине палӑртрӗҫ. Халӗ ятарлӑ ҫар операцийӗ пырать. Эпир Мариупольте пултӑмӑр, тӗрлӗ хуласенче пултӑмӑр. Чӑнах та, хамӑр ентешсемпе тӗл пултӑмӑр. Тав сӑмахӗ каларӑмӑр вӗсене. Раҫҫей Президенчӗ те калать, халӑх пӗрлӗхӗнче пирӗн вӑй тесе. Владимир Владимирович Путина эпир яланах ырлатпӑр унӑн шухӑшӗсене, яланах федеральный центра ырлатпӑр, пӗрле пулма тӑрӑшатпӑр. Эпир яланах ырлатпӑр пирӗн республика Пуҫлӑхне, пирӗн правительствӑна хальхи вӑхӑтра, ҫак йывӑр вӑхӑтра эпир пӗрле пулма пултарнишӗн. Конгреспа вырӑнти чӑвашсен пӗрлӗхӗсем яланах тачӑ ҫыхӑнура. Вӗсем тӑрӑшнипе Крым Раҫҫее таврӑнсан тепӗр икӗ ҫултанах Балаклава ҫывӑхӗнчи иҫӗм ҫырлиллӗ уйра чаплӑ Акатуй иртнӗ, культура кунӗсем йӗркеленӗ. Ырӑ йӑла чӑвашсене яланах вӑй парса пырать. Эсир тата вӗри чунсем, кӑвар чунсем, яшсем, хӗрсем, Тӑван ҫӗршывӑн чӗлхине мухтав тума манса кайман-и? Манман! Чӑваш культурин кунӗнче тӑванлӑх юррисемпе танах патриотла хайлавсем те янӑрарӗҫ. Ҫамрӑк юрӑҫ, конгресс ҫумӗнчи хастар ушкӑн пайташӗ Петр Ильин, сӑмахран, сцена ҫине салтаксене халалланӑ «Ан йӗрсем, аннеҫӗм» юрӑ премьерипе тухрӗ. Ан йӗрсем, аннеҫӗм, куҫҫулӗне пытар, ман ятпа халь эсӗ ҫуртуна ҫутса. Уява пухӑннисене ҫавӑн пекех Валерий Клементьев, Людмила Засыпкина, Светлана Сергеева, ҫавӑн пекех Чӗмпӗр пики Мария Ямщикова тата Симферополь чӑвашӗсем юрӑсемпе савӑнтарчӗҫ. Культура кунне паллӑ тума ентешсем тӗрлӗ тӑрӑхран пысӑк йышпа килсе ҫитнӗ. Питӗ лайӑх кунта, питӗ кӑмӑллӑ. Ентешсем кунта эпӗ килсе савӑнтӑм паян. Килтӗм Мускавран. Эп Вӑрнар районӗнчен ҫакӑнта 40 ҫул ытла пурӑнап Севастопольте. Питӗ савӑнса, юратса ҫакӑнта килтӗм. Ҫӑмӑл мар вӑхӑтра та халӑха ҫакӑн пек хӑватлӑ вӑйпа пӗрлештерекен сӑваплӑ пулӑм ку тӑрӑхра пурӑнакансен асӗнче яланлӑхах юлӗ. Пӗрлӗхре чухне пирӗн аслӑ та мӑнаҫлӑ ҫӗршыва никам та аркатаймӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Герасимов.